Siman pasa nos a caba di ricibi e resultadonan di e cantidad di bishitantenan, turistanan cu a bishita nos pais durante luna di augustus y mi ta kere semper ta importante pa comparti e resultadonan cu comunidad di Aruba. Nos ta corda cu den luna di januari nos a habri aña den pleno pandemia. Nos como Ministerio di Turismo conhuntamente cu tur e partnersnan den turismo a fiha un strategia, nos yam'el un exit strategy, pa nos focus riba recuperacion di nos turismo pa nos por yega bek na nivelnan di aña 2019 y purba surpasa esaki si ta posibel. Aña no a habri mucho bon, nos tabata tin e variante di Omicron, dado momento na Aruba nos tabata tin 5000 caso activo di Covid 19. No obstante esaki, nos a dicidi pa sigui cu e ehecucion di nos exit strategy pa focus riba recuperacion di nos turismo, focus riba recuperacion di nos economia. Y awe, despues di 8 luna, nos por ta hopi satisfecho cu e resultadonan. Turismo ta recuperando sumamente bon, sumamente positivo y a caba den ultimo 5 lunanan consecutivamente nos no solamente a yega back na nivel di 2019, sino nos ta hasta surpasando e nivel di 2019, cual sigur ta remarcabel despues di 2 aña hopi dificil di pandemia, 2 aña dificil caminda turismo ta e unico pilar economico, caminda nos a bay back di 100 mil turista pa luna pa zero turista. Nos a habri nos frontera back den luna di juli caba 2020 y asina gradualmente nos a keda crece, crece, crece. Te e momentonan aki ya caba no solamente nos a yega back na nivel di 2019, sino, manera m'a bisa rato pasa, nos ta surpasando e nivel aki caba. Si nos bay riba e cifranan di luna di augustus, Aruba a ricibi 100.770 turista. Esaki ta un recuperacion di 105% den comparacion cu augustus 2019.